Después del adiós, autoría anónima, narrado por su propia autora. A veces, el tiempo no logra cerrar lo que creemos haber dejado atrás, incluso cuando pensamos que cada recuerdo ha sido archivado, incluso cuando juramos que hemos seguido adelante. Hay momentos, hay estaciones en nuestra vida, donde el adiós no termina de concretarse, donde el adiós no cierra puertas, sino que simplemente cambia de forma, muta en ecos, en susurros que se resisten a desaparecer. Hay estaciones, lugares, rincones silenciosos donde el silencio pesa más que cualquier ruido, donde dos almas que alguna vez se amaron con la intensidad de todo lo que puede caber en un corazón regresan. Regresan para mirar de frente el eco exacto de lo que fueron, para enfrentarse a la memoria y reconocer que, aunque todo haya cambiado, algo permanece intacto. Esta es la historia de un reencuentro. No es un comienzo, no es el inicio de una nueva historia. Tampoco es un final definitivo, aunque en apariencia lo parezca. Solo es ese instante suspendido, ese momento detenido en que el amor ya no promete ni exige, pero aún respira, aún vive, aún se siente en cada mirada, en cada gesto, en cada latido compartido entre dos cuerpos que se reconocen sin necesidad de palabras. Él llega primero. Camina despacio, medido, con las manos hundidas en los bolsillos de su abrigo como si buscara entre los andenes las palabras que alguna vez se le escaparon, como si intentara recomponer el tiempo que dejó ir. Cada paso que da resuena en la estación vacía, cada movimiento parece calculado para no romper la delicada tensión que cuelga entre la espera y el recuerdo. Ella aparece después, con un abrigo que no logra esconder del todo la nostalgia que la acompaña, que se refleja en la forma en que camina, en la manera en que su cabello cae sobre los hombros, en la suavidad de su respiración que parece contener todo lo que sintió y que aún siente. Sus miradas se encuentran, y en ese instante, aunque el mundo siga girando a su alrededor, ellas se reconocen sin necesidad de palabras, como si el tiempo no hubiese pasado, como si todo lo vivido fuera solo un sueño que los esperaba pacientemente en esa estación, en ese espacio vacío que ahora se llena con la intensidad de lo que aún pueden sentir. Dicen que el amor muchas veces toma la forma de una despedida, que cada adiós es un reflejo de todo lo que no pudimos decir o hacer, pero hay despedidas que se repiten, que regresan en ecos, que nos recuerdan que seguimos vivos, que seguimos sintiendo, que seguimos siendo capaces de mirar a los ojos a alguien que una vez nos cambió la vida y reconocer que la llama todavía arde, aunque tenue, aunque silenciosa. Esta historia no tiene nombres, porque no necesita tenerlos. Podría ser la tuya, podría ser la mía, podría ser la de cualquiera que alguna vez amó con la totalidad de su ser y tuvo que dejar ir, que tuvo que aceptar la imposibilidad de permanecer juntos sin renunciar a lo que fueron. Esta historia es de autora anónima, pero es narrada por su propia autora, que deja fluir los recuerdos, que respira cada emoción, que deja oír un diálogo auténtico de los protagonistas reales de esta historia de romance después del adiós, de quienes vivieron cada instante y que ahora nos permiten escuchar lo que no se dijo entonces, lo que se guardó por miedo o por respeto, pero que jamás dejó de existir. Escucha. El tren aún no ha llegado, el silbido lejano no se escucha, el mundo sigue con su ritmo cotidiano, pero ellos ya están aquí, presentes, reales, palpables, frente a frente. Y lo que van a decirse, aunque pequeño y contenido, no podrá volver a callarse. Sus palabras, sus gestos, sus respiraciones, cada mínimo detalle se convierte en confesión, en verdad compartida, en un puente entre lo que fue y lo que aún late en sus corazones. Aquí comienza después del adiós, y con él, comienza un instante que desafía el tiempo, que desafía la distancia y el silencio, que nos recuerda que algunas historias de amor no terminan nunca del todo, que persisten en los ecos de los lugares que alguna vez habitaron, que viven en los susurros del viento y en el latido de quienes aún recuerdan y sienten. Te reconocí antes de verte. Fue el aire. Tenía tu perfume, ese que dejaba un rastro leve, como una memoria que no quería irse del todo. Pensé que era mi mente, que era el eco de una costumbre. Pero no, eras tú. Estás igual y distinta.
como una fotografía que se humedeció con el tiempo, pero sigue mirando. Yo no sabía si venir. Me quedé en la puerta de la estación, observando los trenes que llegaban vacíos. Pensé que si me iba ahora, antes de verte, el recuerdo seguiría intacto, sin grietas nuevas. Pero vine. No sé si por curiosidad o por cobardía. A veces uno necesita ver con los ojos lo que el corazón aún no acepta. Han pasado años, y todavía te reconozco en cada sombra. Nunca te busqué, pero nunca dejé de encontrarte. En una canción, en un olor, en una calle con lluvia. El tiempo hizo su trabajo, dicen. Y sin embargo, aquí estoy, mirándote como si no hubiese pasado ni un segundo. El tiempo hizo lo que pudo. Nos limpió de promesas, nos cubrió de otras vidas. Pero hay cosas que no se borran. Como la forma en que me mirabas cuando no sabías qué decir, o el silencio que dejabas cuando te ibas. No supe quedarme. No supe quedarme cuando todavía era posible. Creí que amar era tener razón, no ternura. Y tú eras toda ternura. Por eso dolía tanto. No eras tú solo. Yo también huí. No del amor, sino de lo que podía perder si me quedaba. Tenía miedo de la quietud, de verme reflejada en ti y no reconocerme. Te esperé de todos modos. Cada noche, cada duda, tenía tu nombre escondido. No lo decía en voz alta, pero el alma es terca. Conserva lo que el cuerpo abandona. A veces te escribía sin mandarte nada. Frases sueltas, como migas de pan que dejaba para no perderme del todo. Y me preguntaba si tú, en algún rincón del mundo, seguías siendo mi mitad o solo un eco. El tren, ese monstruo de metal y vapor, se ha perdido en la curva como si el destino mismo lo hubiera empujado fuera de su camino, y con él se llevan, arrastradas por su fuerza imparable. La urgencia de las palabras que quedaron flotando entre ellos, esas palabras que nacieron en el borde de los labios pero que jamás encontraron la valentía de ser pronunciadas. La estación, inmóvil y antigua, vuelve a su silencio habitual, ese silencio profundo y denso que solo saben mantener los espacios que han escuchado demasiados secretos, demasiadas confidencias robadas al tiempo, y promesas incumplidas que el viento se niega a devolver. Yo los observo desde mi lugar casi invisible, y aunque mis ojos no deberían estar allí, a pesar de que no debería estar presente en ese momento de intimidad ajena, los siento vivos y quebrados, latiendo con una intensidad que parece desafiar la lógica, como si el tiempo mismo se hubiera detenido solo para mirarles el alma, para registrar cada pequeño movimiento de su existencia compartida y separada. Ellos no me ven, pero yo los veo a ellos, veo sus manos temblorosas, esos temblores que delatan todo lo que callan, los pliegues de la ropa que parecen resistirse a ocultar nada, que se conforman con mostrar cada secreto inadvertido, los gestos que traen consigo memorias que no se atreven a pronunciar, recuerdos que pesan como piedras invisibles y que se resisten a ser liberados al mundo. Él respira profundo, con una profundidad que no es solo física, sino que arrastra consigo el peso de los años, de los errores cometidos y de los silencios acumulados como polvo en un cuarto cerrado durante décadas. Sus ojos buscan algo que no está allí, algo que podría estar y no obstante permanece fuera de su alcance. Ella que aún ocupa cada rincón de su pensamiento, que habita cada rincón de su mente incluso después de todo lo que ocurrió, después de todas las despedidas y todos los regresos imposibles. Ella lo mira con una mezcla de amor y sospecha, como quien teme que si baja la guardia, si permite que su corazón se abra siquiera un instante, el pasado volverá a abrirse como una grieta peligrosa y los tragará a ambos sin piedad, arrastrando con él todo lo que creían haber dejado atrás. El aire está cargado de recuerdos invisibles, de memorias que flotan sin peso pero con un olor definido, de pequeñas fragancias que hablan más que los cuerpos presentes, que comunican lo que los labios no se atreven a confesar. Hay un banco vacío, y en él imagino, con un impulso casi doloroso, que podrían sentarse, pero no lo hacen. No porque no quieran, sino porque no se trata de la cercanía física, sino de la intimidad invisible que aún los une y al mismo tiempo los separa, un hilo invisible que los conecta sin tocarse. La estación parece respirar con ellos, como si cada piedra, cada riel, cada sombra supiera que algo irrepetible acaba de suceder y que nada podrá borrar el rastro de ese instante de sus vidas. Ellos caminan sin moverse, hablan sin pronunciar una sola palabra audible,
y yo lo sigo, absorbiendo cada gesto como si fuera la evidencia de un misterio que no me pertenece pero que deseo comprender. Escucho los ecos de las palabras que nunca dijeron, los te amo que se escondieron detrás de miradas que duraron más que un segundo, los perdóname que quedaron atrapados entre silencios prolongados. Flotando en el aire como hojas secas que se resisten a caer, los me fui porque no supe quedarme que se elevan como humo, translúcido y efímero, en la luz fría de los faroles que iluminan la estación. No puedo interferir, no debo interferir, pero mi corazón se agita con cada movimiento, con cada parpadeo que se convierte en una confesión muda, un lenguaje que no necesita palabras para ser comprendido. Y en ese instante preciso, delicado y poderoso, entiendo algo que ellos aún no saben: el amor no termina con un adiós, no se disuelve en la distancia ni en el tiempo. El amor se transforma, se convierte en un murmullo que acompaña cada paso, cada pensamiento, cada respiración que permanece después del encuentro. Incluso ahora, cuando el tren se aleja y la distancia física vuelve a separarlos, cuando el frío de la estación les recuerda la realidad de su separación, el amor sigue allí, invisible y poderoso, imposible de medir. Un faro que no cede aunque todo lo demás cambie. Él da un paso hacia ella, y en ese simple movimiento parece que todo el tiempo y todo el espacio colapsan en un solo segundo infinito. Ella no retrocede, no avanza, se mantiene en equilibrio perfecto. Solo respira, conteniendo cada emoción, cada recuerdo, como si pudiera sostener el mundo entero en sus hombros solo por un instante más, desafiando la gravedad y la lógica. Y yo sé, con una certeza silenciosa, que en ese momento ellos se reconocen nuevamente, no como los jóvenes que alguna vez fueron, sino como los seres que se han construido separados, con cicatrices propias, con historias distintas, y aún así continúan siendo inseparables en esencia, unidos por algo que trasciende la presencia física y la memoria consciente. La estación queda vacía, silenciosa, pero ellos permanecen llenos de todo lo que fue, llenos de todo lo que no se dijo, de todo lo que se cayó y de todo lo que quizás nunca se dirá. Y yo, que soy solo una testigo solitaria de sus almas, entiendo que este encuentro no tiene final definitivo. Porque no se trata de un cierre ni de un adiós final, sino de un instante detenido que perdurará en su memoria y en la mía, un instante que se repetirá en ecos y murmullos, en silencios y suspiros, para siempre. Eternamente, incluso más allá del tiempo que dicta la vida. Los recuerdo con una claridad que duele y al mismo tiempo acaricia, como si pudiera tocar con mis manos las sombras de su historia. Los recuerdo la primera vez que se encontraron, aunque nunca estuve allí físicamente, nunca formé parte de ese instante que ahora parece mágico y definitivo. Pero lo veo en mi mente, como si alguien hubiera proyectado la escena frente a mí en una pantalla invisible, él, inseguro, torpe en sus movimientos, con los ojos que buscan algo que aún no sabe que existe. Y al mismo tiempo con la conciencia de que algo estaba a punto de cambiar su vida para siempre, ella, radiante. Con una sonrisa que podía iluminar cualquier sombra y al mismo tiempo encender temores que él ni siquiera sabía que albergaba en su corazón, temores que nacían de la misma fragilidad que le permitía sentirlo todo con intensidad. Fue en una tarde cualquiera, una de esas tardes en que la luz cae oblicua sobre los edificios, filtrándose entre las hojas de los árboles, rozando la piel de ambos como un presagio delicado y secreto de lo que estaba por venir, como si la ciudad misma hubiera conspirado para hacer de ese encuentro algo inolvidable. Se hablaron primero con palabras torpes, con frases pequeñas, casi triviales, que no parecían tener importancia alguna, pero que llevaban consigo un peso invisible. Un hilo invisible que los conectaba antes de que ellos mismos lo comprendieran. Sus miradas, sin embargo, cargaban historias completas, vidas enteras contenidas en segundos, como si se conocieran desde siempre y aquel primer intercambio fuera apenas un destello que anunciaba un fuego imposible de contener. Cada gesto estaba cargado de significados ocultos. La manera en que ella se acomodaba el cabello, como si temiera que su cabello revelara algo de su vulnerabilidad. La forma en que él apartaba la mirada antes de volver a mirarla, como si cada instante de contacto visual fuera una decisión demasiado intensa para ser tomada a la ligera. La risa contenida que escapaba sin permiso, escapando por entre sus labios con una fuerza incontrolable, y los silencios que pesaban más que cualquier
conversación, que hablaban de emociones que no tenían nombre, de temores y esperanzas que solo ellos podían reconocer. Aprendieron a amarse con la velocidad y la intensidad de aquellos que saben, en lo más profundo de sí mismos, que todo es efímero y que nada se repite dos veces. No hubo medias tintas, no hubo cálculos ni prudencia. Cada abrazo era un mundo entero, una geografía de sensaciones. Cada beso, un universo comprimido en segundos que parecían eternidades, en los que se podían perder y encontrarse a la vez. Caminaban por calles mojadas, sin necesitar paraguas, porque la lluvia se convirtió en cómplice de su intimidad. Compartían libros que descubrían como tesoros, cafés que calentaban más que las manos, canciones que se convertían en un lenguaje secreto, secretos que nadie más conocería jamás. Era un amor que no pedía permiso, que no preguntaba, que no negociaba, existía simplemente, en la forma más pura que uno puede reconocer, como un latido compartido entre dos cuerpos, dos mentes, dos almas. Un latido que no dependía del mundo exterior, sino únicamente del universo que habían creado juntos, hecho de miradas, de respiraciones y de silencios compartidos. Pero el tiempo, silencioso e implacable, comenzó a colarse entre ellos, como arena que se filtra entre los dedos, lenta pero inevitablemente. Pequeñas grietas aparecieron primero en los gestos, un retraso aquí, una palabra que dolía allí, un detalle que parecía mínimo pero que dejaba un vacío profundo. Luego los silencios crecieron, y con ellos la distancia invisible que separaba sus corazones, esa distancia que no se podía medir ni comprender con lógica, que solo se sentía con la intensidad del amor que no podía sostenerse del todo. No hubo gritos, no hubo traiciones, todo ocurrió con una quietud dolorosa, con la lenta comprensión de que, a veces, amar no significa quedarse, que amar no siempre implica permanencia, que el amor no siempre encuentra la forma de sostenerse en el mundo real, que la vida, con sus compromisos y sus miedos, a veces separa incluso a los que más se necesitan. Ella tenía sueños que la llevaban lejos, sueños tan grandes que necesitaban espacio para expandirse, para crecer, y él tenía miedos que lo ataban al suelo, miedos que lo hacían dudar, que lo paralizaban en el instante preciso en que debía avanzar. Cada intento de aproximación se encontraba con un muro invisible, la ansiedad, el orgullo, la culpa de no poder ser completamente el uno para el otro. Y aún así, en medio de ese desgaste inevitable, en medio de la lucha silenciosa contra sus propias limitaciones, sus encuentros continuaban, cada vez más fugaces, cada vez más intensos, cada vez más imposibles. Porque cuando se reencontraban, todo lo demás desaparecía, la ciudad, el tiempo, la gente, solo quedaban ellos, respirando el mismo aire, sosteniéndose aunque fuera solo por un instante, atrapando ese fragmento de eternidad que el mundo parecía negarle. Recuerdo cómo discutían, pero no como una pelea común, no con gritos ni recriminaciones. Sus discusiones eran paisajes emocionales en los que se perdían y se encontraban al mismo tiempo. Palabras que dolían como puñales, verdades que no podían callar, miedos confesados que abrían heridas que el tiempo no lograba cerrar. Todo era una coreografía dolorosa y hermosa. Un baile en el que la pasión y la fragilidad se entrelazaban. Y después de cada tormenta, venía la calma, una calma tan breve y fugaz que servía únicamente para recordarles lo que habían perdido y lo que aún no podían dejar ir, para recordarles que sus corazones, aunque separados por circunstancias y temores, continuaban latiendo con la memoria del amor compartido. Hubo un momento, un instante silencioso y delicado, en que el adiós se convirtió en una necesidad silenciosa. No fue un momento dramático, no hubo portazos ni lágrimas que se derramaran sobre las aceras. Fue un susurro entre ellos, un acuerdo tácito de que continuar significaba dañarse más de lo que podían soportar, un reconocimiento mutuo de que el amor, a veces, necesita libertad incluso para sobrevivir. Así se separaron, cada uno tomando su camino, llevando consigo los restos de aquel amor que los había definido, que los había moldeado y que todavía los acompañaba, invisible, como una sombra cálida que se niega a desaparecer del todo. Pero incluso en la distancia, la memoria de aquellos días ardientes permaneció intacta. Cada uno se convirtió en un reflejo de aquel amor, moldeado por su intensidad y por su ausencia, él aprendiendo a vivir con la ausencia,
con la nostalgia que se instalaba en cada gesto. Ella aprendiendo a caminar con la sombra de su nombre, con la huella que él había dejado en cada parte de su vida. Y sin saberlo, ambos guardaban la esperanza secreta de un reencuentro, de un instante robado al tiempo, de un momento en que pudieran mirarse otra vez, tal como lo hicieron en la estación años después. Con la misma intensidad y con la misma ternura contenida. Porque algunas historias no terminan nunca, aunque el mundo crea que sí. Algunas historias se reinventan, se esconden en los pliegues de la vida, esperando la oportunidad de volver a respirar juntas, aunque solo sea por un instante, aunque solo sea en silencio, aunque solo exista en los recuerdos que se convierten en tesoros imposibles de perder. Algunas historias permanecen como murmullo, como eco que resuena en los lugares más inesperados, recordándonos que el amor verdadero no se mide por la permanencia ni por la distancia, sino por la fuerza con la que transforma nuestras vidas y nuestras memorias, por la forma en que deja su huella indeleble en cada latido de nuestro corazón. Los recuerdo con una claridad que a veces me sorprende, como si pudiera ver sus almas reflejadas en la luz que atraviesa los cristales de mi memoria. Los recuerdo la primera vez que se encontraron, aunque nunca estuve allí físicamente, nunca fui más que un testigo invisible de ese instante que, para ellos, fue decisivo y para mí, eterno. Pero lo veo en mi mente como si alguien hubiera proyectado la escena frente a mí en una pantalla luminosa. Él, inseguro, con los hombros levemente encorvados, con los ojos que buscan algo que aún no sabe que existe, pero que intuye con un temblor profundo en el pecho, ella, radiante, con una sonrisa que podía iluminar cualquier sombra y al mismo tiempo encender temores que él ni siquiera sabía que albergaba. Fue en una tarde cualquiera, de esas que parecen no significar nada y que, sin embargo, están impregnadas de magia, con la luz cayendo oblicua sobre los edificios, filtrándose entre las hojas de los árboles, rozando la piel de ambos como un presagio silencioso de lo que estaba por venir, como si el universo hubiera conspirado para hacer de ese encuentro algo que nadie olvidaría. Se hablaron primero con palabras torpes, con frases pequeñas, vacías a simple vista, pero llenas de un peso invisible que solo ellos podían percibir. Sus miradas, sin embargo, hablaban un lenguaje que no necesitaba palabras, un lenguaje tan antiguo y profundo que parecía existir antes de que ellos mismos nacieran. Historias completas contenidas en segundos. Vidas comprimidas en un destello de tiempo. Cada gesto estaba cargado de significados ocultos. La manera en que ella se acomodaba el cabello con delicadeza, como si temiera que sus dedos revelaran más de lo que ella estaba lista para mostrar. La forma en que él apartaba la mirada antes de volver a mirarla, un ritual silencioso de acercamiento y retirada, la risa contenida que escapaba sin permiso, brotando entre palabras entrecortadas y silencios prolongados. Silencios que pesaban más que cualquier conversación, llenos de emociones que no podían ser nombradas y que solo el corazón sabía comprender. Aprendieron a amarse con la velocidad y la intensidad de quienes saben que la vida es efímera y que nada se repite. No hubo medias tintas, no hubo prudencia ni precaución, cada abrazo era un universo completo, un microcosmos de sensaciones que se extendía más allá del tiempo, cada beso. Un fuego comprimido en segundos que parecían eternidades, en los que podían perderse y encontrarse a la vez. Caminaban por calles mojadas, sin necesidad de paraguas, porque la lluvia se convirtió en su cómplice silenciosa, acariciando sus cabellos, sus manos, sus rostros, mezclando la humedad con la electricidad de sus cuerpos. Compartían libros que descubrían como tesoros, cafés que calentaban más que sus manos, canciones que se convertían en un lenguaje secreto, secretos que nadie más conocería jamás. Era un amor que no pedía permiso, que no negociaba, que existía únicamente en la intensidad de su propio latido compartido, un latido que unía sus almas más allá de la lógica y del mundo que los rodeaba. Pero el tiempo, silencioso e implacable, comenzó a filtrarse entre ellos como agua que se cuela por grietas invisibles. Pequeñas tensiones aparecieron primero en los gestos, un retraso aquí, una palabra que dolía allí, una mirada que no encontraba su destino. Luego los silencios crecieron, cada vez más pesados, cada vez más largos, y con ellos la distancia invisible que separaba sus corazones, una distancia que no podía medirse en pasos ni kilómetros, sino únicamente en la sensación de ausencia y desamparo. No hubo gritos,
no hubo traiciones, no hubo explosiones dramáticas. Todo ocurrió con la delicadeza silenciosa del dolor inevitable, con la comprensión gradual de que amar no siempre significa quedarse. De que el amor no siempre encuentra la forma de sostenerse frente a la realidad, con sus limitaciones y sus miedos. Ella tenía sueños que la llevaban lejos, que la impulsaban a buscar horizontes que él no podía alcanzar. Él, a su vez, tenía miedos que lo ataban al suelo, que lo convertían en espectador de su propia vida, incapaz de seguir el ritmo del vuelo que ella deseaba emprender. Cada intento de aproximación se encontraba con un muro invisible: orgullo, ansiedad, culpa de no poder ofrecerse completamente, miedo de quebrarse y de quebrarla. Y aún así, en medio de ese desgaste, en medio de la lucha contra la inevitabilidad del tiempo, sus encuentros continuaban, cada vez más fugaces, cada vez más intensos, cada vez más imposibles. Porque cuando se reencontraban, el mundo desaparecía, la ciudad, los sonidos, la gente, solo quedaban ellos, respirando el mismo aire, sosteniéndose aunque fuera solo por un instante, atrapando un fragmento de eternidad que parecía prohibido. Recuerdo cómo discutían, pero no como peleas comunes. Sus discusiones eran paisajes emocionales, tormentas silenciosas en las que se perdían y se encontraban al mismo tiempo. Palabras que dolían como cuchillos, verdades que no podían callar, miedos confesados que abrían heridas que el tiempo no lograba cerrar. Cada desacuerdo era también un descubrimiento, una revelación de lo que cada uno llevaba dentro, un espejo que reflejaba la fragilidad y la fuerza de sus propios corazones. Y después de cada tormenta, venía la calma, tan breve y fugaz que parecía un respiro prestado, un recordatorio de lo que habían perdido y de lo que aún no podían dejar ir. Un instante en el que el tiempo parecía detenerse y todo lo que existía eran ellos y el amor que aún los unía. Hubo un momento, un instante silencioso y delicado, en que el adiós se convirtió en una necesidad que ninguno de los dos quería pronunciar. No fue un instante dramático, no hubo portazos ni lágrimas que se derramaran en las aceras. Fue un acuerdo tácito, un susurro entre dos almas que sabían que continuar significaba dañarse más de lo que podían soportar. Así se separaron, cada uno tomando su camino, cargando con ellos los restos de un amor que los había definido, que había moldeado sus vidas, y que todavía los acompañaba como una sombra cálida que no se atrevía a desaparecer del todo. Incluso a la distancia, la memoria de esos días ardientes permaneció intacta. Cada uno se convirtió en un reflejo del amor que compartieron, él aprendiendo a vivir con la ausencia, a llenar el vacío con recuerdos, a encontrarse en los ecos de lo que habían sido. Ella aprendiendo a caminar con la sombra de su nombre, con la marca invisible que él había dejado en su corazón, con la certeza de que algo profundo y eterno los había unido. Y sin saberlo, ambos guardaban la esperanza secreta de un reencuentro, de un instante robado al tiempo, de un momento en que pudieran mirarse otra vez, tal como lo hicieron años después en la estación. Con la misma intensidad, con la misma ternura contenida, con la certeza de que nada ni nadie podría borrar lo que habían sido el uno para el otro. Porque algunas historias no terminan nunca, aunque el mundo crea que sí. Algunas historias se reinventan, se esconden en los pliegues de la vida, esperando la oportunidad de volver a respirar juntas, aunque solo sea por un instante, aunque solo exista en silencio. Algunas historias permanecen como murmullo, como eco que resuena en los lugares más inesperados, recordándonos que el amor verdadero no se mide por la permanencia ni por la distancia, sino por la intensidad con la que transforma nuestras vidas, por la forma en que deja su huella indeleble en cada latido, en cada pensamiento, en cada recuerdo que llevamos con nosotros para siempre. Recuerdo también los lugares donde su historia tomó forma, los cafés con luces tenues donde compartieron tardes enteras entre libros y risas, los parques donde las hojas caídas eran testigos silenciosos de sus abrazos. Las calles mojadas en las que se tomaban de la mano, ajenos a la lluvia, ajenos al mundo, los bancos de estaciones de tren donde sus miradas se cruzaban por primera vez con la intensidad de un fuego que no se podía apagar. Cada rincón de su historia estaba impregnado de su amor, y cada lugar era un mapa secreto de emociones, de secretos, de deseos y temores que solo ellos conocían. Recuerdo también las canciones que se convirtieron en su idioma secreto, melodías que decían lo que las palabras no podían expresar, notas que se entrelazaban con sus latidos,
con sus risas y sus lágrimas. Cada canción era un testimonio silencioso de lo que sentían, de la urgencia y la fragilidad de su amor, y de la certeza de que, aunque la vida los separara, esos sonidos quedaban para siempre, resonando en sus recuerdos, recordándoles que lo que compartieron era real, poderoso e inquebrantable. Recuerdo los libros que compartieron, los secretos que intercambiaban, las cartas que escribieron y nunca enviaron, los te amo que se escondieron entre líneas y entre suspiros. Cada palabra, cada gesto, cada mirada llevaba consigo un peso invisible. Un testimonio silencioso de la intensidad con la que se amaron y de la imposibilidad de permanecer juntos cuando las circunstancias y sus propios miedos se interponían. Era un amor que existía en el límite, siempre al borde de la eternidad y de la pérdida, siempre brillante y doloroso, siempre imposible de contener completamente. Ya no recuerdo si fue en primavera o en otoño la primera vez que se perdieron entre las calles de la ciudad, pero sí recuerdo el color de las hojas, la textura húmeda del pavimento, el olor a tierra mojada y a café recién hecho que flotaba en el aire. Cada rincón de esos días parecía diseñado para ellos, para sus risas y sus silencios, para los abrazos que se prolongaban como si quisieran desafiar al tiempo. Caminaban juntos como si fueran uno solo, aunque cada paso escondiera también una incertidumbre que solo ellos percibían. Él, con sus manos temblorosas y su risa tímida, ella, con la seguridad de quien sabe que el mundo puede ser frío, pero que un instante puede hacerlo cálido. Los cafés se convirtieron en refugios donde el tiempo se disolvía. Se sentaban uno frente al otro, a veces sin hablar, a veces compartiendo historias sin importancia que, sin embargo, los unían. Él la escuchaba con atención, con los ojos fijos en sus labios y el corazón latiendo más rápido de lo que él mismo podía controlar. Ella gesticulaba mientras hablaba, y él aprendía cada movimiento, cada arruga que aparecía en su frente al concentrarse, cada sonrisa que iluminaba su rostro. Cada detalle era una revelación, cada palabra, un fragmento de eternidad compartida. Los libros que intercambiaban no eran simples objetos, eran llaves que abrían mundos secretos. Ella le prestaba novelas que hablaban de viajes, de amores imposibles, de aventuras que él solo podía imaginar. Él le devolvía cuentos que contenían silencios densos y paisajes infinitos. Cada libro llevaba un mensaje, una confesión velada, un pedazo de su corazón escondido entre páginas amarillentas. Se miraban mientras leían, y a veces, sin decir nada, comprendían lo que el otro sentía, lo que el otro temía, lo que el otro anhelaba. Era un idioma secreto, un pacto invisible que los unía más allá de cualquier palabra. Caminaban bajo la lluvia, sin paraguas, dejando que el agua mezclara sus cabellos y empapara sus ropas. La ciudad se desdibujaba a su alrededor, y ellos se convertían en el centro de un universo diminuto y perfecto. Cada gota que caía sobre su piel era un recordatorio de la vida, de la intensidad del presente, de la imposibilidad de retener nada excepto aquel instante. Corrían entre charcos, se tomaban de las manos, se miraban con la incredulidad de quienes sienten que algo tan inmenso puede ocurrir en un día común. Y al final, exhaustos y empapados, se sentaban en un banco, compartiendo un abrigo, compartiendo un silencio que no necesitaba explicación, compartiendo un corazón que latía al mismo ritmo. El amor que vivieron fue un fuego que ardía con la fuerza de lo inevitable. Cada beso era un mundo, cada abrazo, un universo comprimido en segundos que parecían eternos. Se descubrieron en gestos diminutos, la manera en que ella rozaba su mano accidentalmente y él sentía un estremecimiento, la forma en que él apartaba un cabello de su rostro y ella se inclinaba sin pensar. Los suspiros que escapaban sin permiso, los silencios que se llenaban de comprensión mutua. Todo lo cotidiano se transformaba en sagrado, en un ritual de amor que no necesitaba testigos, que no buscaba aprobación, que solo existía porque ellos lo hacían existir. Pero el tiempo comenzó a jugar su juego silencioso. Lo que parecía eterno empezó a fragmentarse. Los gestos se volvieron inciertos, las palabras se pesaban antes de salir, los silencios se alargaban hasta doler. Pequeñas grietas aparecieron primero en los detalles más insignificantes, un retraso en la respuesta, un mensaje que no llegaba, una mirada que se desviaba. Luego los silencios se hicieron más densos, y con ellos, la distancia invisible entre sus corazones se volvió imposible de ignorar.
No hubo gritos ni traiciones. Todo ocurrió con la lentitud implacable de quien comprende que el amor no siempre se adapta al mundo real. Que amar, a veces, significa alejarse. Ella soñaba con horizontes lejanos, con lugares donde podría crecer sin límites, con oportunidades que exigían libertad. Él, en cambio, llevaba el peso de sus propios miedos, sus inseguridades, sus dudas. Cada intento de acercamiento se encontraba con un muro invisible: orgullo, ansiedad, culpa, miedo de no ser suficiente. Y aún así, seguían encontrándose, aunque fuera por instantes robados al tiempo, aunque fueran encuentros fugaces que ardían como llamas imposibles de extinguir. Porque cuando estaban juntos, todo lo demás desaparecía, solo existían ellos, el aire que compartían, los latidos que se sincronizaban, el amor que se resistía a desaparecer. Recuerdo también sus discusiones, que no eran simples peleas, sino tormentas interiores en las que se encontraban y se perdían simultáneamente. Palabras que dolían, verdades que no podían callar, miedos que surgían como olas que rompían en la orilla de sus corazones. Cada conflicto era también un aprendizaje, un espejo que reflejaba sus propias fragilidades, su humanidad y su deseo de ser comprendidos. Y después de cada tormenta, llegaba la calma, tan breve y frágil que parecía un préstamo de tiempo, un recordatorio de que lo que tenían era valioso, aunque no pudieran sostenerlo del todo. Hubo un momento en que el adiós dejó de ser una posibilidad y se convirtió en necesidad. No hubo dramatismo, no hubo portazos ni lágrimas desbordadas en las calles. Solo un acuerdo silencioso, un susurro entre dos almas que comprendían que continuar juntos les haría más daño que separarse. Así tomaron caminos distintos, llevando consigo los restos de un amor que los había definido, que los había moldeado y que seguía acompañándolos como una sombra cálida que se niega a desaparecer. La distancia los separó físicamente, pero su memoria permaneció intacta, grabada en cada gesto, en cada rincón de sus vidas, en cada recuerdo compartido. Incluso después de separarse, cada uno llevaba consigo el reflejo del otro. Él aprendió a vivir con la ausencia, a llenar el vacío con recuerdos, con memorias que se transformaban en refugio y consuelo. Ella aprendió a caminar con la sombra de su nombre, con la huella invisible que él había dejado en su corazón, con la certeza de que, aunque la vida los apartara, algo profundo y eterno los unía. Y sin saberlo, ambos conservaban la esperanza secreta de un reencuentro, de un instante robado al tiempo, de un momento en que pudieran mirarse otra vez, tal como lo hicieron años después en la estación. Con la misma intensidad, con la misma ternura contenida, con la certeza de que nada ni nadie podría borrar lo que habían sido el uno para el otro. Sus recuerdos se convertían en refugio y en tormenta a la vez. Recordaban los bancos de los parques, donde la luz de la tarde iluminaba sus rostros mientras compartían confidencias, los cafés con mesas diminutas y luces cálidas, donde las palabras se mezclaban con el aroma del café y el pan recién horneado, las calles mojadas por la lluvia, donde se tomaban de la mano y se reían de la ciudad que parecía conspirar para mantenerlos juntos. Cada lugar estaba impregnado de su amor, cada espacio era un mapa secreto de emociones y deseos, y cada recuerdo se transformaba en un tesoro que los sostenía incluso separados. Las canciones que escuchaban juntos se volvieron ecos de su historia. Cada nota, cada letra, era un mensaje oculto, una confesión de amor que se repetía en su mente y que se convertía en un hilo invisible que los mantenía conectados. Cada canción era un refugio, un recordatorio de los días de pasión y ternura compartidos, de las promesas que nunca se dijeron y de las emociones que nunca encontraron nombre. Incluso en la distancia, las melodías les recordaban quienes habían sido, quienes seguían siendo y quienes podrían llegar a ser si alguna vez se encontraban de nuevo. Los libros que compartieron fueron testigos silenciosos de su historia. Cada página contenía fragmentos de su alma, palabras que hablaban de lo que sentían sin necesidad de ser pronunciadas, cartas que escribieron y nunca enviaron, pensamientos que se entrelazaban con sus emociones más profundas. Cada historia, cada poema, cada novela era un espejo que reflejaba sus deseos, sus temores, sus alegrías y sus pérdidas. Los libros eran su lenguaje secreto, su refugio, su espacio donde podían ser libres sin restricciones. A medida que pasaba el tiempo, comprendieron que el amor no siempre se sostiene en la realidad.
que a veces amar significa dejar ir, aunque duela, aunque cada fibra del corazón se resista. Que algunas historias no terminan, que algunas personas permanecen en nuestra memoria, en nuestros gestos, en nuestras decisiones, incluso cuando no están presentes físicamente. Que el amor verdadero no se mide por la permanencia, sino por la intensidad con la que deja su huella, por la forma en que transforma vidas y recuerdos, por la manera en que nos enseña a vivir y esperar, a sentir y a comprender. Y así, incluso en la distancia, incluso separados, ellos continuaron existiendo en la memoria del otro, en la certeza silenciosa de que lo que compartieron era real y eterno. Porque algunas historias no terminan nunca, aunque el mundo crea que sí. Algunas historias se reinventan, se esconden en los pliegues de la vida, esperando la oportunidad de volver a respirar juntas, aunque solo sea por un instante, aunque solo sea en silencio, aunque solo exista en los recuerdos que se convierten en tesoros imposibles de perder. Algunas historias permanecen como murmullo, como eco que resuena en los lugares más inesperados, recordándonos que el amor verdadero no se mide por la permanencia ni por la distancia, sino por la intensidad con la que transforma nuestras vidas, por la forma en que deja su huella indeleble en cada latido, en cada pensamiento, en cada recuerdo que llevamos con nosotros para siempre. El tiempo pasó, y ellos continuaron caminando por sus propias sendas, llevando consigo la memoria de aquel amor que alguna vez los consumió. Él aprendió a habitar ciudades que parecían vacías sin su risa, se llenó de reuniones, libros y viajes, pero ninguna conversación lograba reemplazar la calidez de sus manos ni la intensidad de su mirada. Vivía entre las cosas que construía para sí mismo y las que recordaba de ella, y en cada atardecer encontraba su rostro reflejado en la luz dorada, como si el mundo entero conspirara para mantenerla viva en sus pensamientos. Ella también continuó su camino, explorando lugares que siempre quiso conocer, abrazando nuevas amistades, cultivando proyectos que la llenaban de orgullo y miedo a partes iguales. Sin embargo, cada logro llevaba un eco, una sensación de que algo faltaba. No era solo nostalgia, era una presencia invisible que la acompañaba a cada paso, un hilo invisible que la conectaba con él aunque las calles, los años y la distancia se interpusieran. Ambos aprendieron a reír de nuevo, a amar con cautela, a aceptar que el mundo seguía girando incluso cuando sus corazones estaban anclados a un instante pasado. Pero había momentos en los que la realidad se desdibujaba, y los recuerdos se mezclaban con los deseos, un olor que los transportaba, una canción que los detuvo en seco, un silencio que hablaba más que cualquier palabra. Y en esos momentos, cada uno se preguntaba si aquel amor perdido había terminado realmente o simplemente había cambiado de forma, haciéndose invisible pero indestructible. El reencuentro en la estación no fue casual. Aunque parecía un accidente del tiempo, en el fondo sabía que era la consecuencia inevitable de lo que nunca pudieron olvidar. No hubo reproches, no hubo dramas, solo la verdad desnuda que surge cuando dos almas se reconocen. Ellos habían sido y siguen siendo parte inseparable del otro, incluso si la vida los obligó a caminar separados. Él miraba su reflejo en las vitrinas de las tiendas y se veía distinto, más sereno, más marcado por los años, pero aún así, había una chispa que lo conectaba con aquel joven que la amaba sin medida. Recordaba los días de verano, los cafés compartidos, las conversaciones nocturnas que no tenían fin. Y entendía que cada paso que había dado después de la separación había sido, en algún nivel, un camino hacia este reencuentro silencioso. Ella, mientras tanto, encontraba en su mirada la mezcla perfecta de dolor y ternura que había aprendido a reconocer desde la distancia. Observaba cómo se movía, cómo hablaba, cómo respiraba, y cada gesto evocaba recuerdos que habían sido felices y dolorosos a la vez. Cada instante compartido, aunque breve, se convertía en un tesoro imposible de medir. Y a la vez, la incertidumbre se mezclaba con la emoción. ¿Qué harían con este momento? ¿Podrían conservarlo intacto, o lo dejarían ir como todo lo demás que se ha perdido en el tiempo? Ambos comprendieron que el presente no les pertenecía completamente, el pasado seguía habitando sus cuerpos y sus pensamientos, y el futuro era un territorio incierto que los llamaba con suavidad y riesgo. Y sin embargo, en el silencio compartido de aquella estación vacía, había una certeza, no importaba cuántos trenes los separaran, cuántos años los marcaran, cuántos caminos los obligaran a distanciarse.
siempre existiría ese hilo que los conectaba. Un hilo que no se ve, que no se toca, pero que siempre siente y recuerda. Mientras el viento soplaba entre los andenes, yo los veía a los dos, conscientes de su historia compartida, pero sin necesidad de palabras. Porque hay cosas que solo se reconocen en la mirada, el amor que persiste, el deseo que nunca se extingue, la nostalgia que acompaña cada respiración. Y en esa estación, suspendidos entre lo que fue y lo que podría ser, ellos comprendieron que la vida no se mide solo por lo que se hace, sino por lo que permanece invisible y esencial. Y así, mientras cada uno regresaba a su mundo, llevaban consigo algo que ni el tiempo ni la distancia podrían borrar, la certeza de que, de alguna manera, siempre se tendrían, aunque fuera en la memoria, en el corazón, en la fuerza silenciosa que define a quienes se aman profundamente y aprenden a soltar. El futuro es un territorio que nunca se puede mapear por completo. Lo sé, porque lo he visto en sus ojos, la curiosidad mezclada con miedo, la esperanza escondida entre sombras de prudencia. Ellos regresan a sus vidas, sí, pero el hilo invisible que los une permanece. No es casualidad, el universo tiene formas sutiles de recordarnos lo que es esencial. Caminan por calles distintas, respiran otros aires, abrazan nuevas historias, pero dentro de cada uno hay un espacio reservado, intacto, que solo pertenece al otro. Pienso en cómo serían los días si el destino decidiera jugar a su favor. Caminos que se cruzan por coincidencia, llamadas inesperadas, cartas que nunca llegaron a manos equivocadas, trenes que se detienen solo por un instante y los dejan frente a frente. Cada posibilidad se abre como un abanico de momentos posibles, donde las decisiones de hoy y los recuerdos de ayer se entrelazan con los sueños que aún se atreven a existir. Él a veces sonríe sin razón, y sé que recuerda algo de ella que no puede nombrar. Es un gesto leve, casi imperceptible, pero suficiente para que yo sepa que su corazón sigue latiendo con la misma intensidad que aquel día en que se encontraron por primera vez. Ella también guarda secretos silenciosos, rincones de su alma que solo él conoce, aunque esté lejos. Y aunque la vida los haya separado por caminos distintos, hay momentos en que la distancia se desvanece y todo lo que alguna vez compartieron se siente tan presente como el aire que respiran. El tiempo puede ser cruel y generoso a la vez. Cruel porque obliga a aceptar la separación, generoso porque permite que los recuerdos se transformen en fuerza y claridad. Ellos han aprendido que el amor no siempre se mide por la cercanía física ni por los abrazos que se dan, sino por la permanencia de la huella que deja en cada gesto, en cada decisión, en cada elección de vida. Y aún así, queda el misterio. Porque no sé si el futuro les dará un nuevo encuentro, un instante robado al destino, o si la vida continuará desplegando caminos paralelos que nunca se cruzarán. Lo que sí sé es que, pase lo que pase, ellos se reconocen más allá de la distancia, más allá de los años, más allá de las palabras que quedaron sin decir. Esa conexión es eterna, invisible, inquebrantable. Me pregunto si alguna vez volverán a tocarse, a mirarse y a reconocer la totalidad del otro. Tal vez sí, tal vez no, y esa incertidumbre es parte de la belleza. Lo que no se resuelve deja espacio para soñar, para sentir, para vivir con la esperanza callada de que, en algún lugar, en algún momento, los hilos de su historia puedan encontrarse de nuevo. El amor, al final, no es posesión ni certeza, es presencia, memoria y posibilidad. Incluso cuando todo parece perdido, incluso cuando los trenes parten y la vida continúa, queda un eco que no se extingue. Ellos se amaron, se dejaron ir y todavía se reconocen. Esa es la verdad que persiste, invisible y poderosa, más allá de los relojes, los calendarios y las estaciones vacías. Y así los dejo, suspendidos entre lo que fue, lo que es y lo que podría ser. Con un hilo invisible que los une, con la memoria de cada instante compartido y con la certeza de que, aunque nunca más se vuelvan a ver, cada uno lleva al otro consigo, siempre. Y yo, que los observo, sé que esa historia no tiene fin, porque el amor verdadero no termina, solo cambia de forma, se hace silencio, se hace recuerdo, se hace eternidad. Después del adiós, siempre queda algo. Siempre queda ellos. Fin de Después del adiós.